Hey everyone, welcome back to 6Twinnjas 英会話。Hey everyone, welcome back to 6Twinnjas 英会話. Great to see you again. Nick, great to see you too. Great to see you. Thank you. Okay, so today's lesson, invitations. Invitation. So what's an invitation? 招待する。 Yes, 招待。 that's right, that's correct. Okay, so now that we've introduced ourselves, we've done the small talk, we exchanged contact information. Next, that you've made a friend, now we can invite that friend to do something together. 一緒にやりませんかみたい。仲良くなって、Yeah. 挨拶もして、 Yep. じゃあ今度どっか行こうって誘うとき。そういう感じ、そういう感じ。それは invitation。で、動詞は invite。invite する。So, when we invite someone, I think there's three main questions. Three questions that we can use. If, for example, it's still a new person, 本当 new friend, we would probably use a little more manner. So the question would be, would you like to? 何々。動詞。Okay. Would you like to? So would you like to go? Would you like to have? Would you like to see, for example? Oh, hey Nick. Hey there. Would you like to grab a drink after work tonight? Tonight? Yeah. Yeah, of course. Okay, Yeah. I'll meet you after work. Yeah, see you later. Okay, see ya. Okay, 皆さん、今例えばその Would you like to? で、答えははい、やります。Question 2. Question 2. This is a little friendlier, Friendly. a little more natural な感じ。The question is, do you want to? Want to で2つの単語がある。で、くっつけるでもいいよ。くっつけるとなんていう Do you wanna? Do you wanna? 発音ちょっと難しい。 Do you wanna? Do you wanna? Wanna? Main point じゃない。だから、so, do you wanna? じゃなくて Not strong. なんか Not strong, no. There's no stress on the word. It's a natural, do you wanna go? Do you wanna go? Do you wanna play? Do you want 何でもいいけど。Okay, so, do you wanna? Oh, hey Nick. Hey there. Do you want to get a drink after work? Tonight? Yeah. Yeah, of course. Okay, well, I'll meet you here after work. Okay. Okay. Yeah, See you later. Bye. Okay, 皆さん。で、まだ答えで、はい、やりましょう。で、third question. Third question. It's not really a question, it's more a suggestion. How do you say? Suggestion. Suggestion. 提案する。提案するは suggestion. やろうという。提案。そう、提案。だから、最初の Would you like to? Do you want to? 答えが Yes か No どっちもできる。Number 3 Let's 何々 Let's go. Question じゃないけど Yes and No も答えは OK そうクエスチョンじゃなくても Yes か No で答えて大丈夫。そっちの方は Yeah Let's OK それも Let's と動詞も入れる Let's play. Let's go Let's go. 何でも何でも So we use let's Okay. Oh, hey, Nick. Hey there. Hey, let's get a drink after work. Yeah, sure. Sounds good? Yeah, sounds good. Okay, I'll meet you here. Okay. Alright, see See you you later. Okay, 皆さん。まだ、はい、やりましょうって言った。優しいよね。Okay. Now, 絶対、yes, yes, yes, yes は答えしないじゃん。やりたいいいよ、やる。もしかしたら、no. 忙しいかもしれないからね。そう。できないかもしれない。そう。忙しいとか、仕事しなくちゃとか、have to work. Okay? So, まあ、人生もそうけど、何でも yes じゃなくて。no もある。No もある。Okay? So, まあ、no の時は、まあ、しょうがない。じゃあ、今度ね、っていうこと。Oh, hey, Nick. Hey there. Hey, do you want to get a drink after work? Today? Yeah. Sorry, I'm so busy. Oh, okay. Oh, not to worry. Maybe next time. Yeah, understand. Okay. Yeah. See ya. See ya. はい。じゃあ、みんな見たでしょで、今度は No って言うとちょっと忙しいできない。じゃあ、maybe next time. Maybe some other time. じゃあ、今度ね。って言いました、私は。Okay. Now, 今3 questions言ったね。Would you like to? Would you like to? Do you want Do you to? want to? And let's. There is one more. One more? One more. A secret hidden question. Not really secret, but... Oh, I have no idea. Okay. Yeah. It's a yes-no question.
Yes, no It's question. a yes, no question. 多分みんなよく聞くかな。Are you free? いついつ。For example, are you free tomorrow? 暇ですか？明日暇？暇、時間空いてる？明日。まあ、いつでもいい。Are you free on Saturday? Are you free after work? Are you free tomorrow morning? で、yes, no question けど、yes, no 答えしないで。Yes の答えしない今度は。返事は、question。じゃあ、Nick、聞きましょう。これ聞く？ Yeah. Are you free tomorrow night? Tomorrow night. Maybe, why? Maybe, why? で、yes でyes 言ってなかった。no 言ってなかった。だから約束してない。なんでで聞いてんので聞きたい。もしかしたら、やりたくないそれは。で、maybe 言っただから、やっぱりごめんって聞いて。じゃあ楽しそう、やりたいな。tomorrow, yeah, okay, let's go な感じ。Why って聞いて、例えば、I wanna go to amusement park とか。me too. I wanna go to amusement park. で、yes でする後。もし、are you free tomorrow? Yes. で、もうすぐ約束した。もう時間空いてるもん分かる。嫌なこと言って一緒にやろう。もう yes 言ってだから、やんなくちゃ。例えば、I wanna play baseball とか。ちょっとめんどくさいな、みたいな。Thank you. I don't wanna play baseball. でも、もう yes 言っちゃった。時間があるって言っちゃった。だからやらなくちゃ。ちょっと safe answer, maybe, 10, why? じゃあ、Are you free の質問には maybe, why? そう。で、まあ大人の話けど、多分ちょっとアクティングしなくちゃ。さっきの no はそうけど、多分インバイトする。やりたくない。言いづらい。だから逆にちょっと英語というは excuse 理由、なんでできないの理由ね、excuse もしかしたら嘘みんなわかるよねごめん sorry、I have to work でもそっちの方は最初ポジティブ言った方がいい。So for example, let's have dinner tomorrow. Wow, sounds great. But I'm sorry, I have to work. I don't have time. I'm really busy. I have other plans. それはよく言われる。I have another plan はダメ。I have other plans. なんでダメっていうか、今聞いてのプランよりもっと楽しいことある。Another は。I have another plan. 今聞いてのプランは無理やら。何それやら。友達と違う友達行く。いやそっちの方がいいな。Other は？Other はちょっと別の。そっちとはまた関係ないみたいな。そう。I'm sorry, I have other plans. で、誰ととか何やってんのはもちろん言わないじゃん。もしかしたら嘘だから。でももし本当は別に言わなくていいじゃん。ね、もし相手の人何やってんのなんでなんかただ other plans. Just other plans. で push. 何回でも other plans. それでいいじゃん。Another って言っちゃうかもね。それは結構多い。そう、very なんていういろんな students ね、English student いつも言ってんの。I have another plan. So my plan is bad という気分に作る。間違ってで言っただから、もちろんわかるけど、ただ間違っただけけど、でも本当は other plans. I have other plans. 複数で使ってみた。Other plans. I have other plans. だから2、3、4 plan じゃないけど、plans 複数で使わなきゃ。じゃあ皆さん勉強になった。もう一回。Would you like to? Do you want to? Let's. Are you free? いつ Are you free? いつで、maybe, why? で、頭の中、そのバックアップ理由はあった方がいい。もしかしたら嘘を言わなくちゃ。ね、もし、thinking time、すっごい考える。OK? じゃあ、invite、何でもいいよ。Let's、何Let's go tennis? Tennis! Tennis. Really tennis? I'm sorry, but I have to go. いや、もう嘘わかるじゃん。ちょっと too long. Thinking してるしね。Thinking time are too long. だからちょっとバックアップストーリー多分あった方がいいと思うね。ね。
シンプルにベジーだけ言ったらちょっと失礼。 No, it's I'm very okay. busy. Okay. 多分一番いいと思う。一番なんか簡単かな。Yeah, I'm busy. でも最初やっぱり I'm sorry 言った方がいい。I'm sorry. ちょっとごめんね、忙しいで、今度ねみたいな感じでもいいじゃん。さあ、yeah, I'm sorry で相手の人私のこと考えてだからありがたいじゃん。でもごめんちょっとできないだからやっぱり I'm sorry. Alright, 皆さん勉強になってね。Alright, Nick, thank you very much. Thank you, Dale. You're welcome. Thanks everyone for watching, and we'll see you in the next one. See you next time. See you later.